Hello bayarok, jotono no lamsogani video bo. Tabuk hingke ang tuitukui musui bokrorok subai ekdom fresh ongjak hingke ang simi fresh ongke tonglak ani je khum tongmani borokno bo tuirok angjak tongkhana borokno bo tuirok kisa khangrana aboni bagui no iko kisa jotono no tuirok bairobo tei borokni sago hadlui rok bo kisa misa to ongui tongkhana lucky bamboo hingke to ang hojagya borokni blai no hojagya kutungma angkha hingke tini khe jotono no clean khaibai nai ke o artificial phano bono bo kisa tui khanai rei rekha ke tisona kha tabuk honai iko omo bo angbai baksa logoi phaika agebo kita chikon sa bono bara manchi bo somai jani logoi thangka saisi marukliya hingke motamoti moilang bai kha omo hojagya balokha bani bagui hingke tei kaisa khum hingke to abno ke hoino tongjago omno simisi blai kobangma chikon ni bagui nai hojagya somai maya hingke o artificial no bo paidrobo to hojak no tabuk second time hoi tongo hingke norok sabo khum rok omta haike original khum no haike tonnani nok bising rok tonna no hamjak plant no hamjak indoor plant comment khlai sana tapok di omono hingke to haino waisa usurok tongpro rogo phano ang hoi rok tongjago blaino haini bagui abo asuk moila koroi hingke lucky bamboo hingke onek no moila mankha ang hingke sui rok aming rok rinani slai omta hai khum rok rinani no belai kheno jajago abo ongkha ani muchungma ani hobby hingke norok comment khlai sari sui rok aming rok de rina hamjak naki khum rok no kainani hekeba jotno khainani jajak norok je flower lover rok hingke comment khlai sadi ang hingke khum kainani bo jajago tei muikotong kainan rok belai kheno jajago muikotong kaipro jesu kolom tei klai kostong phano yak jesuk pano sakrup tong ha chokhormani rok jesuk pano lengthong tobo bthai thaisa chikon sapano thaijak no kha hingke no bkha srangsai phaio hingke khum no bahaino phongai bachawi nai haino tui rojak ni kasrang nukha hingke si bkha kachangai phaio aboni bagui ang o samung no belai kheno jajago hingke iko naidi clean khaibai mani yagulo fan rei rekha hingke ba nobar sip ekdom fresh borok to oxygen bo kaham no ro hingke nugui ni mankhana ani kolija rok hingke yango ang clean khaite no ani oro Tailor Swrwngnairok bo sokpai bai kha jotono ya khorok tamsi sokpai kho tei bo tongkho hingke borok iko kurti piece rok tui phaijak manai khoroksa iko hingke bono kisa video khaigana ni khai tongmani hingke phaidi norok no ani je oro Tailor Swrwngnairok bai sini ruwano khoroksa khai iko bongkha group 1 ni morning batch ni naidi buri naithok hingke jotono phungai nai tongdi omokhe group 1 ni no afternoon batch ni tei khoroksa tongo bokhe lasijagi camera o kalia omokhe group 2 ni morning batch ni nugui numan khana sabo norok o Swrwngnairok ni bisingo sinijak tong comment khlai sadi iko borok ni dol bo haino ekdom miss khaya kaham keno swrunglai tongo kharoi hingke tei dolsa omokhe group 2 ni afternoon batch ni hingke yango ani husband borok no blouse ni lotkon rok subnani phurungui tongo hingke abono norok no anaro je Swrwngnairok bai sini rekha norok tamung no oroni bisingo nongni jaiti hekeba sinijak rok tongo hingke comment khlai sadi iko bai bo nijono oro phaini swrungui nai bo nijono kurti subui chumui phaika iko ekdom bo bai perfect fitting ongkha tebo tamno naidi norok sini de mankha muya kran waisa pro butui ro phaina himase bapogoi thango dinke finally tui ro phaika hambaino ani favorite muya kran hingke to hingke iko bo nongde subui to mo mosang katai sa asum dang nung sumani okay bojo to ni sei sekang delin class o sok payo tini bo 9ta sigo tabok baji drop sigo te heti sadi tisa kusuk tisa ongkolo khajang jar hike thepade kaham kai thepade nin busakus thepade eke nek design oboni hike khaijak bo borok swrungui tongo jotoni sei sekang bo phayo hingke hambai tui ro phaima bagai tei swrungdi khabai
rong nai dak tui no tei bo nai Norok thok kai surungpai di hingke se norok bo dadi dadi rung thanai. je surungna musungnairok no tam sana Sungko musung nai di naitok naitok ke supai kaya. Norok naitok sungna musung ke phai ma no surungpai di aro. Asuk no soi din de tam jan se tini bai soi din ang. class kai man asuk bai sa surungoi thangka nai di bo ko Taske pungjak bala. borok ni class weekly 3 days ongo hingke aron bisingo group 1 3 days tei group 2 3 days hingke uigo haino 6 days parongoi no thango only Sunday no bat karei hingke tabuk khe chung samungrok paya ko sini khumulung supermarket o tei kaisa dukan tongo bongkhani husband ni boro boni xerox dukan ro tei abno paribo name plate hayake ba online ni jesu samungrok bo khayo norok tomung no ama hai name plate rok sanamna ni musungoi tongo hingke bo bai contact khai di bo jotoni sanamo ikko paikha ngoni mohan bogayes ni nugi numan khana seijak order sopai mane online tei 10টা sopai mane bisingo tai 2টা tongkho abongkha SSA tei mid day meal ni a section ni sopaya kongke obongka ke main IS ni ge abno karibo yang tongo store section ni tei tongo okay general section ni joto boot side okay okay establishment section okay tei abno karibo ang nok no wow kabang ma niko deputy inspector of school education ke assistant IS okay cash and accountant section tei abno kari receipt and dispatch section okay amsung no 8টা tabok boot side complete rakha okay tei 2টা amo borok details roya ko ano okay abon bagai ang abo snamgaya ko bori khekai snamgro nai snamnani emne bisi to time nai ya okay unfortunately chini nogo bo kaisa angkong thangka incident thangka abon bagai bo kisa time nangkha okay abon bagai no tei tam sanai kapal hamya de hinai tam nai akon okay am to alo galai okay jotono no hambai nai to mon tabo khe teibo haino hai ani oro tailor swrwngnai manai khoroksa bo ani banda naidi lechutui phaimani borok ani oro je swrwngnai rok kebo kheba lechutui phaibo kebo kheba thaicho kebo kheba thaipong mane ang teisa se sabai liya mungsa ke mungsa borok ano asuke no hamjagoi tuiru phaio ang borok ne hamjak mano manai tuiru phaika hingke no hamjago amo to kuno ko gya haipano manai tuiru phaiya rok bo hamjago manai tuiru phainai rok bo asuke no hamjagoi mungsa ke mungsa borok ano jaga muya jaga lecho jaga thaipong jaga tam sanai sejna roga sejna ni jora rok bhaino mungsa ke mungsa tuinu ro phai ko manai bhaino lecho tuiru phaio noguino chai chatha tong tongkha hongmai nó phẳng suka nó tiêu na na de na phải chứ sao Nari. Nari. Ano hơi bị nhớ. Phải cái đó. Đây xong cái tabo. Hare. Xong cái tabo less sana nai tabo. Less de na less. Less. iko bobo tei bahaino hai ani oro tailor swrwngnai manai khoroksa no tuiru phaimani boni nogong kha kumargato hingke bo kumargat ni sinai di phungni train bai phaipro ani banda haike tui phaio wasurmuya abono borok no esok hambai rusini ruibo rusi rubaya pai phlaya hambai ma rubayo tamni hingke asuk kasalmani ano hamjagai haike rok tuiru phaimani bagai kosto khaiye hingke tabo khe iko ang awan guriani awan kisa khayano hinai nai iko khai tongo basai songno kisa hornai o gana gini ni hinai khai mani so tini nani video waran mathak sinai bye bye.